Khumpui Academy rwngnogo rem 4 o swrwngwi tongnai Abel Debbarma kwmajak, bini tongthai Jirania naimwthang khorbai khopjak NIT Nairen kami. Nukhungni borokrok belaino uanajak srang salni simi. Kebo nugwi tongkha hinkhe rijak kokduk lomboro kwrwngwi sahorjadi. Kokduk lombor wngkha 8131955808. Bai tini norok tamni bagwi Jirania PS o phainani nang, tamni ba bahai? Hambai norokno kok swngmani bagwi. Ani chwrai miya o school phaimani 9ta somoio nok no ongkhorwi phaimani. Hwnkhe school thana hinwi sao bo, hwnkhe chwngbo saimanya ba nogo mairok tang tongo, hwnkhe chwngbo. Hwnkhe ang bo sori kisa cha thaiya, hwnkhe doctor thana hinwi chwng ongkhorwi phaikha nokni, nokni ongkhorwi phaiphuru khe bono rail station gana o chwng malaikha, malaiwi. School o khe bo koita somoio nokni nokhorkha, school bo time rogo phainai? 9ta o ongkhorwi thango. Bo school, bini school bo? Bo class o pori? Class 8 o. Agi rok khe bo saichung mang da phaimano, na khe saichung mang? Phaio, agi rok bo saichung phun thangwi phaio. Hwnkhe miya school o phaimani pore khe tamo wngkha sa? School phaimani pore lama o malaikha, lama o malaiwi tamni bagwi nwng aswk tini dati phaikha hinwi swngmani. Bwswk time rok wngkha na o lama nukphuru no? 2ta. 2ta na? Nini chwrai mung tamo? Aben Debbarma. Yapai tamo kha je bono thang? Hwnkhe bini accident wngwi yakung wngkha dukhu manjak tongo. Abo dunukjago, juta rok kaimaya, school ni juta kaimaya ta yakorai o ba. School juta kakha hwnkhe yakorai dunukjago, hwnkhe kaimaya. Hwnkhe yakung dunukmani tongmaliya, application rwi phaikha hinwi sao. Tamni bagwi bo amtwi sakha ang saimaliya. Mane miya o atwi hai hinwi sata, miya school phaimani application rwi nogo phaikha haikhe. Hwnkhe chwng doctor o thang tongo, doctor thang phaigena nwng nogo thangsukdi hinwi bini babu nogo thangwi jai khe tongwi sokdi ta beraidi hinwi bini babu sai rohorkha, sai rohorkha hwnkhe chwng bono swrapsa bathagwi nairwgwi tongkha, bo himwi thang tongo. Hwnkhe tarpore khe chwngbo hospital o thang paikha, obo hai khe. Bo himwi thang tongphuru khe saichung da nakhe bini logi school dress rok chumjak na? Bag rok to tongo, school bag rok? Tongo, bag tongo. Hwnkhe chwng doctor ni phaiwi doctor o naijagwi akui bithi rok paiwi akui hwnkhe kisa lerkha, nogo sokpaimani 4ta rok tam phaikha. Hwnkhe bono sokpaikha na hinwi tongo. Hwnkhe phaimani bini juta rok kwrwi. Hwnkhe yakung hamya ba himmaya rok wngwi da sokpaiya kho hinwi ang hwnkha. Hwnkhe noganti rogo naibaikha, nogo bo nai, nok kotoro bo naikha, hwnkhe kwrwi hwnkhe ba bini babu logi logi no taisa lama twi himmaya rok wngwi da bathagwi rok tongkha, yakung hamjakya ba hinwi taisa lama guriwi phaiwi nai thangbaikha, hwnkhe kwrwi. Kwrwi hwnkha khe chwng miya sanja jorao no phaiwi oro thana o phaiwi chwng misindari khai phaikha ta. Hwnkhe bini dol ba para ganani sinimani abo hai rok bai agi rogo beraima rok no tamo? Agi rogo beraio, bini dol rok nogo thangwi rok naharo. Hwnkhe abo rok khe no call da khai naikha, swnghorwi da naikha? Swnghorwi naikha, borok sao kwrwi hinwi sao, chwng bai kwrwi. Hwnkhe miya rok khe no da nuk rok hinwi sir swng? Phungo khe nugo hinwi baksa sabai, phungo nugo hinwi, hwnkhe tai khe nukya hinwi sabai, saimaya hinwi rok sabai ta. Hai khe ba nini jati gusti atiyo sojon ama hai jaga rogo twra thang khoj da khai naikha? Thangya, khoj khai naibaikha ang. Hwnkhe nongni para ni bumung khe? Narayan Para. Narayan Para. NIT. Nini bumung? Ani bumung Konika Debbarma. School ogo koi din bo thangya tongmani, school ogo je bo to thangya tong? School o cycle accident wngwi paiwi saptani o bondo bai ako bai saptani upor o wng khna thangya. Saptani upor wng tongkha ta bo school thangya. Hwnkhe je bo kwmamani dino, hwnkhe school rok phaiya phuru o? School o phaina hinwi phaio. Phaio na? School o phaina hinwi dress rok kanwi akuni bo phaio. Hwnkhe tamo khe buini school o bo thang naikha chwng, bini attendance kwrwi. Mane miya attendance kwrwi? Tamni karon bo omtwi wngkha, chwngbo saimanya. Bwsa emne nogo kaham no tongmani jotono bo aswk Berai phano somoi mote nogo hapaio, sarigo bo aswk tongya, beraiya. Agi rogo bahai rok waisa phano da wngkha. Phaiya rok. Agi rok wngya khna. Hwnkhe nwng lukurokno tamo kok kwcharmung tongnai nini bising tabuk? Ang lukurokno kok kwchara muchungo, ani angsalano jotono kisa jai jai khaiwi boro nukno boro nukya kisa nasigwi ko khel khaiwi manani wngkhu datino ani angsalano ang bwsa kwrwi khe tong manglak, ang bwsa kwrwi khe aswk kosto khe ang bwsano pusimani. O jorao se iko obo hai rok, aboni bagwi lukurokno jotono koinai ani bwsano kisa jai jai khe rutugwi karina bagwi, ano kisa chubana bagwi koinai ang jotono no kha gwnang maya gwnang lukurokno. Nini chwraini wngkha khe boyes rok khe bwswk rok? Ani chwraini boyes 13 bosor 5 mas choli tongo, tabuk August, August bai 5 mas, 13 bosor 5 mas. Nini chwraini bumung? Abel Debbarma. Bumung khe Sanjib Debbarma, ani bwsani bumung khe Abel Debbarma. Para? Para khe? Para hwnkhe Narayan Para, NIT hinwi hwnjago. Bo bisi khopjago bo? Chini omo Poschim Borjala VC.